Muhdai din lamin sa ni. Kongpi kihong sa in om. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vang singlamteh hong tangkhia a, Topa itna hong lak hi. Hi takpi zong diam tua kongpi kei a ding a san om maw? Keima hong kihon maw? Hotkhiatna zong mite khempeuh tua kongpi hon san om hi. A hau zong a lian a neu a kuaci lo lut thei hi. Hi takpi zong diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau kei, tel in la, itna piak lungkhung a tangin singlamteh na sang ding a, hi takpi zong diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keima takpi, takpi, keima hong kihon maw? Piak singlamteh sikhun na la i khiat hi. Itna hong piak takteh amah i it zaw sem ding. Hi takpi zong diam tua kongpi kei a ding a hon san om maw? Keima, keima takpi, takpi, keima hong kihon maw? Meitei teng khuk din ni. A siangtho a vanglian ka biak uh ka Topa ka Pasian, tuni-in ah Topa, kicing lopi mah in ah Topa, na tate na biakbuk siangtho sungah hong pai hi ung. Dam lo ah hong paite, lau patau linglawng ah hong paite le tuni-in ah nangma thu le nangma mi siangthote ngai ngiat a hong pai na tate ka kisapna uh a tuamtuam om a, hi mah leh Jesu aw, nangma sungah sapna teng kicing ahih manin ah Topa, kong painate uh Topa Pasian, nangman hong nawlkik lo in ah Topa, a santak biakpiakna tawh lungdam takin ah Topa a ciah thei dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Ka mawh ka khialhnate hong maisak in. Tuni in ah Topa Pasian, Malaysia ka om hun in ah Topa, geelnate nei in ah Topa, sum thalawh bek tham lo in ah UN vaite i zong in ah Topa, geelna tampi ka nei uh a, tuni in ah Topa a diakdiak in ah kote adingin ah Topa thu tampi hong vansak ahi UN a makaite, kamphente i zong in ah Topa, nasem a tuamtuamte nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawn in ah Topa, kote in ah thupha le daihna le Topa Pasian gam thumna tun theihnate nangman lampi nong honsak toh zel nang leh, tuni in ah Topa, gam leitang Topa hong kawm a suakta taka hong omsak ahi Malaysia kumpi le makaite Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman hong kepsak in Topa. Hih leitang in ah Topa Pasian aw, kote omna hangin ah na tate ka hoih man uh hi lo. Nangmah Topa vantung le leitung a bawlpa na hihna tungtawn in ah Topa, nangman hih leitang thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, makaite nangman ompih a, tuni in ah Topa Pasian aw, na mite maipha ka ngahna un ah amaute lungsim sungah na Kha Siangtho in ah na hong sepsak ta in. Tuni in ah Topa, na mi siangthote kikaihkhopna hih biakinnte Topa Pasian aw, a sap tawh ka zat uh hi a, tui sap ahi zongin ah, mei sap ahi zongin ah, a kisam teng, bus tawh ahi zongin ah, kipinate ahi zongin ah Topa, sum le paite kisapna tampi om hi mah leh, tuni ciang dong Topa, Jehovah Jireh na hihnate Topa, a thakin ah nong kilatsak zel man ah Topa, na min kong phat hi. Mailam hun ah zong Topa Pasian aw, nangman hong ompih in, ka hihna zahzah un ah Topa, nangman hong sang a, nangma gam zaisak Topa, na tanote ka hih theih dan ah Topa, nangma Kha Siangtho in hong huh ta in. Topa Pasian, Topa lungdam ung ei. Tuni in ah ka vaksuk ka vaktohna, Bible study ahi zongin ah, home cell ahi zongin ah Topa, hihte khempeuh ah zong Topa, nangman nong ompih zel a, nangmah i khut thahat in ah nong mapih toh manin ah Topa, gualzawhnate nong muh tohsak zel man ah Topa, lungdam ung. Topa Pasian, Topa, nangma tungah thuphate simzawh loh tampi tak om hi. Hihte lak panin ah Topa, ka pawlpi mite uh naupai ahi Topa, Nu Huai No, Nu Lydia Khan Cing, Nu Mang Nu, Kim Nu, Nu Gel Cing, hih na tanote Topa Pasian aw, tuni in ah a naupaite uh dampih in ah Topa, nangma hoihnate mu a at leh Topa, khei kul lo in ah cidam takin ah Topa Pasian a suah theih nang, o Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak ta in, nangman hong kepsak in. Tuni in ah Topa Pasian aw, hih takah hong pai thei lo ahi na tanote, Pa Peter Khai Pu, Nu Cing Khan Lun, Tang Pau Pi, Lian Nuam Nuam, Pa Nang Deih Cin, Tang Lian Ngaih Tuang, Nu Deih Li San, Pa Thang Khan Lal, Nu Lun San te, Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Tulaitak a zato a om ahi Nu Gel Cing zong ka phawk uh hi. Topa, a natnate tuamtek hi ei Topa Pasian. Leitung mitmuhna Topa Pasian aw, a beidot huaite zong om phial hi mah leh, nangma sungah lametna nei ka hih manin ah Topa, misite nangawn a thosak ka Pasian, nangman damnate hong piaksak a, tuni tu hun mahmah in ah na Sabbath thupha noptuamna lianpi le Topa damsiannate Topa nangman hong piaksak ta in. O ka Pasian Topa, nangmah i hoihna na itnate Topa Pasian aw, nangman a thakin ah na tanote tung mahmah Topa nong kilangsak a, hong ompih ding le Topa, tuni in ah thongmial sungah a om ahi Pa Tang Pau Za Mung, Tang Van Mang Thang, Pa Eng Lian, Tang Than Tuang hi naute le Topa Pasian aw, zan mahmah a kipan ahi Topa Pasian naute uh Topa ka phawk uh hi. Topa Pasian, nangman ompih in, thong sung nangawn ah Joseph a ompih ka Pasian, amaute ni in ah suahtakna lampite Topa Pasian nangman bawlsak in, nangman pu hoihte le Topa lawm hoihte Topa nangman hong gotsak in, a sawt lo in ah Topa Pasian a suakta nangma hoihna nong muhsak nang Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, te bek tham lo in ah tuni in ah hih biakpiakna hong kihel ka mi thakte uh Topa Pasian aw, naute Topa nangman thupha hong piaksak ta hi. Te lak panin ah diakin ah Topa, Tang Dal Mang, Topa Pasian aw, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah, oh, a nasep zonnate zong Topa, nangmah Topa hong masak ahih manin ah Topa, nangman nasep hoihtak Topa nangman muhsak in. Tanote Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Kap Piang ahi zongin ah Topa, sanggamnu ahi zongin ah Topa, nangman kem a Topa Pasian nangman makaih a, nangman thupha na piak nang le mailam hun ah zong hun nuam hun kilawm zaw hih biakinn ah Topa Pasian aw, ka zat khop theihna nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian nangma thu a tangko ding ahi Pa Mung kha na Kha Siangtho in hong zang ta in. A muk a kam Topa Pasian nangman hong zatsak inla, lasaknate le Topa ka vaite khempeuh Topa a santak biakpiakna le Topa hong paina tanote adingin ah khalam thupha lianpi ka ngah theih nangin ah ka hunte uh ah Topa na Kha Siangtho in hong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Gulte hong thumna hong ngah in Topa, ko lam hong ngah inla, hong piak lungnopna. A huam thungetna hong neihsak Pastor Daniel Mung tungah lungdam mahmah hang. Tun sumpi don sung la sa ding kipuak kei in ah tua a sa nuam i om khak zenzen le na kiging un la nungak tangvalte. Tun sumpi hanthotna hong nei ding Pa Sum Lal, Pasian min tawh a sam hi pah ni. Halleluiah. Tuni zingsang tho kisil. Lauhnu kiang bang puan silh ding ka ka cih leh tua puan a kang khat si lo ci. Kei zong ngaihsun in, Pa Khup, Sia Do Khup ci mai nin, aman zawkang silh thei zel ding a, Sia Do Mung, Pastor, Doctor Do Mung ci mai ni. Aman zawkang silh thei zel ding, Sia Daniel tangah i Pu Daniel in zong silh thei zel ding ci-in ngaihsun in, ka kibang uh tam maw? A mai-ah kang lenlen, a tu lenlen ding ka cih leh, hun zang ding pa in ama tawmzi khat a mel na zem pak ahih ciang kibang lo tawh, ahih kei leh ka mang vua a kiciamciam bang kha vat zezen maw? Tuni Lai Siangtho mun khat a sim masa ning in ah, Korin nihna lian 9 a neu 7. Korin nihna lian 9 a neu 7. Topa in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Kei zong sumpi a hanthawn ding cih pen kiging sam in ah, tuzing pen kei a hanthawn hi sam ka hih teh kilamdanna khat nei leng ci-in ah, lawmnu kiang bang ci hiam cih leh, hih sim ka hih ciangah ei zong a khonteng pai ma-in ah, biakinn ah kikhon ding ahih teh inn panin i pai ciangin pen, i pai ding ciang pen sumpi khiat zah ding pen kiging khol ding hi hang. Tua Sabbath school ah tua zah, sun hunpi ah tua zah, AY hun ah tua zah cih pen kiging khol ding ci-in seh khol in, seh khol in ah, nang tua zah khia ding, ken kei khia ding teng ken kem ding in, nang na khia ding teng hih lamah tua danin hih ding hi hang. Hih pen ei a dingin pen kigin kholhna hi pah in ah, ei a dingin zong tua kipanin zat ding hi ci ka hi ve. Sawma khat le sumpi ten pen Pasian a bawlnate, Pasian bawlnate a dingin nuntakna phungpi, thupha luankhiatna, a nakpi ahihna thu, thukimpihna le Pasian tungah lungdam koh detna hi hi ci-in Ellen G. White in ah na gen hi. Tanglai in pen Israel mite nopsa mahmah in ah hau thei mahmah. Israel thupha i deih leh kici ci-in, hih Israel-te pen bangci hau a, bangci nopsa uh, bang hangin Pasian in panpih hiam cih pen en tua pen na mu kha lo ci ciat hi a. Ngaihsun leng pen hih sawma khatte zongin pen piakkhiatnate zong Nehemiah sungah zong biakinn lamdang zong tuamtuam Pasian adingin kizatna tuamtuam ah pen piakkhiatna pen na hat thei mahmah uh hi. Tua hangin pen Pasian in zong ama ading, ama gam adingin a kizang sum aihna le pen Pasian in thupha pianah na lamsang hi. Cil luat tentan zong pen Pasian in na deih lo hi. Korin nihna lian 9 a neu 9 zong pen citna tawh Pasian pen cing ahih man pen citna tawh pen mi pia ziahziah, pia zuahzuah. Ei pen i cil le pen, i cil, i hai cil tentan le pen Pasian i mai a mialsak mite i hi lel ding hi. Tua ahih man pen i lungsim panin, i lungsimte hong in ah Pasian adingin le a gam adingin ahi zongin, a lei adingin ah Pasian thupiakte i zuih leh hih piakkhiatna ahi zong sawma khatte zong na pai hi. Hoihtakin i piak kei ahih leh semsem taleng zong i sepnate ah picing thei lo ding, kholkhol taleng i ansate dim thei lo ding. Sep bang lo, lawhcing thei lo. Haggai lian 1 a neu 2 le pan 6 sung a gen hi. Hoihtakin i piak le pen Malakhi a lian 3 a neu 11 sungah hong cing ding hi malia pen bangmah a mehte meh ka kicing kei, i nasepnate hoihtaka picing thei ding, lawmte tawh, lawm le gualte tawh hoihtakin ah senpi ding, mat le hen zom lo ding, hong cing kem ngiat ning ci-in ah kamciam hong pia hi. Tua ahih manin pen tanglai in, tanglai pek pan hih kamciamte om khinin hoihtakin ah ei zong i daupai nop leh Pasian i hong kamciamna hoihtakin i zuih ding le Pasian i gam adingin a tangza thei dingin na i sep ding. Tuni-in ah hih tak panin ah kihanthawn le tha kipia hi ni. Lungdam. La, sumpi donna sak ni-in ah, upaten sumpi hong donsak hen la, la hong saksak ding Tang Khup Bawi. Jesu min tawh sang pah ni. Hello. Hello. Jesu ei a dingin manpha a cih. Hih leitung a manpha i sak, hih lam sum le pai tamtak, a tanthiang hangin phamawh ka sa kei hi. Calvary a itna thu pen tua sang lian zaw tham hi ve. Tua itna kham leng uh lei zaw hi lo hi. Bang hanga mah i laizanga ama lampi tel na hiam? A nasem, a semsem ci-in hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, Kal ni tum khit ciangin, lungkhamna mei hong kai ciangin, a tano ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing ci, lungkhamna vengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksa. Bang hanga mah i laizang a, ama lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem ci nong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nitak sial ni tum khit ciangin, mei hong kai ciangin, ka tano ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamna vengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksa. Bang hanga mah i laizang a, ama lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem ci nong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Bang hanga mah i laizang a, ama lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem ci nong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hin gimnam ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Thupha khempeuh hong pia i vekpi in ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Lungdam ung ei Topa, nangmah in hong piak thupha sung panin ko i lungsim kiphal zah le ko i nangmah in hong piak sung panin hoih ka sak zah uh nangma tungah le nangma biakbuk sungah hong puak un. Hih sumpite zong, piakkhiatnate zong, seh sawm, suah seh khatte zongin lawmbawm, Dorcas sumpi ahi zong a tuamtuam sumpi om ding hi. Nangmah in hih sumpite a tawm a tam ci loin ko i lungsim panin ka phal zah bang un le nangmah kong itna kong lah zah, nangmah kong itna uh kong lah zah bang un nangmah in ngaihsutsak in, nangmah in nong san zawk ding le nong zekpih zawk ding uh tin Jesu min suangin hih sumpite a ngap ung. Amen. neihsa sum le pai, buh tangphamte ahi zongin ah i Pasian kiang i piak theih nadinga hanthotna hong pia le sumpite hong apsak pa Lalpu tungah zong lungdam hang. Tua ciang phatna la hong saksak Khup Bawi le a lawmpa ahi zong sumpi hong donsakte tungah zong Topan a zah tampi in mailamah thupha hong piaksak semsem ta hen. Tun khatvei i Lai Siangtho, Lai Siangtho dena i sim pen khatvei hong sim lai ning in ah, hunpi sap nading ah. Ka mit in thei pha lo. I hunpipa Lai Siangtho telna maw, hanthotna ding hi hong sim khia ning ei. Mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin, lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Amen. A thubulphuh ah zong amah a ngakte, Topa a ngakte i hi hi, ci-in ah Lai Siangtho mun zong telsiam sa mahmah ing. Aman a kim a pam teng, a tung a nuai teng tawh hong gen beh ding a, Kha Siangtho le amah a zang ding Pa Mung pen Pasian nakpi taka hong zatsak dingin lungsim thungetna na neihsak un la, ama deuh in ah i sap nading ah khuai-a papi teng cih dan hi tuak in ah nasia takin hong zai ding uh hi. Jesu min tawh sam hi pah ni. Kei le, papi teng pai dih vo le. Papi teng maw, papi teng. Tuate zan a i tangvalte hong, pasalte zong maw, hiah Kimpu le a lawmte teng zong pai hen aw. Amau zong sawt lo a papi ding ahih teh ci-in ah na na samkhol ung maw. Hong pai hen aw le. Tuni a ka lasak ding uh pen papite maw, hong pai vu, hong pai vu, ke bangmah kisuan nading om lo. I la i theihsa hi, i la i theihsa hi, Pa Mung hong pai vu. Ina, hih la ah pen Johan a lian 8-na hi ve maw. Johan a lian 8-na hi na. Numei khat, a angkawm numei khat, Judah pasal teng in ah mancip in ah Jesu kiangah paipih hi ve maw. Kimpu pai ve ua. Khan o. Ena, man in ah tua pen Jesu kiangah paipih ahi ve maw. A taktak a angkawm numei, numeinu bek tham lo a tua a mawhpih pa zong nak mawh lo ding e mate. Ahi na. Ahi hang a nih uh a sam lo in ah numeinu bek sam sese ahi ve maw. Tua hi in ah tuate khempeuh pen pasalte mawhna ahih teh pasal teng in hong sa ding ka hi ve maw. Tua angkawm nu sangah a mawh zaw pasal teng hi hong ahi maw. Kai le Topan a telsiam in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Mi honpi kiko aw ka za, en en kuate kiko a hiam? Dik kisa mi hon tampi le numei mawh nei nu. Mi honpi mai-ah To Jesu lunggim singim in hong dingkhia. Mi honpi heh in suang tawmin numeinu deng ding. Ka en ngam lo tua mawh nei nu, mawhna hangin lau linlingin, bangmah gen zo loin zawmin lungkham bei dongin. Gen ding dang zong a nei nawn lo, huh ding nei lo tua mawh nei nu, bangmah gen ding zong thei nawn lo, si ding bek in tu. sungah Jesu hong itna tuang lam na zui leh, Jesu na hotkhiatsa mimawhnu va dong lecin, hong gen ding hi Pasian hong itna thu. Mawh nei thei nuamin dong kik uh, itna tawh kidim Jesu kiang, mimawh suang tawh ka den nangun thu hong khensak diam? Mawhna nei lo mi dik penin suang tawh numei deng masa hen, bangmah gen ding zong nei nawn lo, si ding bek ngak hi. Topa nang om loin ka lau dawimangpa ang sungah Jesu hong itna tuang lam na zui leh, Jesu na hotkhiatsa mimawhnu va dong lecin, hong gen ding hi Pasian hong itna thu. Angkhawm numei sang a mawh zaw, Topa na mai-ah kong ding hi. Satan khutsin na lauhuai sung, mawh nei pen keimah. Topa nong hehpihna hangin kei si tang dingin nong simmawh lo zo kei ning ka khan sungin Topa nong itna. Topa nang om loin ka lau dawimangpa ang sungah Jesu hong itna tuang lam na zui leh, Jesu na hotkhiatsa mimawhnu va dong lecin, hong gen ding hi Pasian hong itna thu. Topa nang om loin ka lau dawimangpa ang sungah Jesu hong itna tuang lam na zui leh, Jesu na hotkhiatsa mimawhnu va dong lecin, hong gen ding hi Pasian hong itna thu. Hong gen ding hi Pasian hong itna thu. Amen. Aw kihual taka Pasian min hong phatsak i biak Pasian in hih a tate thupha hong piaksak ta hen. Topa Jesu pen hong si kik nawn lo ding a, i mawhna i pulak mah bangin ah mawhna a bawl nawn lo zo dingin upna takpi le khamuanna tawh i lasak bangin a ngak zote i hih nading Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tun i ngaklah mahmah hunpipa le a zang ding Kha Siangtho a sam hi ni in ah, i sapna in ah khut beng ngeingai ni. A masa in tuni hih biakinn ah cidam ludam a hong kikaikhawm thei u le naute, a kuamah ciat, hih mai panin hong muak masa ing. Kei pen ka minpi hong thei tawh hong thei lo tawh na om ding uh a, ahi zongin, kei ka min pen mataw ka pa neu tam ka hih manin, ka pa neu in amah in ah hong deih, a hoih thei pen ding a, ngaih thei pen ding a, lawki sung mah om hi lai mah napi uh in ah a hoih thei pen ding min phuah hi mah bangin, Do, a min, ka min pana Do tawh kipan ahih mah bangin ah, Do Lun Mung ci-in ah, a hoih thei pen ding a, a Lun cih pen hoih lamsang mataw, numei min tawh kibat hang a, a thu a tangthu in ah pen mataw, a hoih lamsang deihna tawh kiphuak hi a, pasal min zong in kingah veve hinte maw, Do Lun Mung ci-in ah ka pa neu in hong phuah hi. Tua mah bangin ah, Topa'n thupha hong pia in tuni note mai-ah hih bangin kong din theih man leh, hun hong seh i siate tungah leh hih bangin cidam damna hong pia kal khat sung tawntung nasep subawlnate ah note tawh kibangin kei in note mai-ah hong ding thei ka hih manin ah, note mah leh Topa tungah lungdam kong ko phapha hi. Hih lai hong pal-i mimal khempeuh tungah, Topa in tuni Sabbath sung, Sabbath ni-a buak thuphate hong buak kimsuk ta hen. A masa in Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Paikhiatna lian 20, a neu 11na. Lai Siangtho neite tawh, Lai Siangtho neite tawh sim, a kibangin simkhawm ni. Paikhiatna lian 20, a neu 11. Paikhiatna lian 20, a neu 11. Bang hang hiam cih leh khat vei ci ni khawm ni maw? Bang hang hiam cih leh tuipi le tuate sunga om khempeuh bawl a, ni sagih ni a tawng ahi. Tua hi ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia-in siangthosak hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin Topa in minthanna hong tansak ta hen. Tua mah bangin Topa in tuni, vanpi leipi a bawl ni, mihingte zong hong bawl Topa in ama khut tawh. Tua mah bangin Topa in tuni hih bangin ah thupha hong piak ni-in eite zong Malaysia Malhen tampi tak a om kalah Topa in ei teng kaikhawm ahih manin ah thupha hong piak a tate hi hang ci-in tuni-in kong pulak nuam masa hi. Tua hi mah bangin Topa in tuni, tuma kal nih lai-in Sia Daniel in i pastor pa in, phone tawh hong zaksak tak ciangin bang gen nuam ai tam maw ci-in ah nitak lam nai 8 kim pawh bang sat ta. Hong zaksak tak ciangin sia hong hopih didi ve cia, thuzaksak nop huai om maw ka ci a leh, aw, Pa Mung na damdam hiam? Zaksak nop huai lua bel om kei, ahi zongin ah mai kal kik ah, hun pi nong la thei diam ci tak ciangin kei zong sia, aw, tua bang ka min nong lawh pen lungdam sing e le, ahi zongin ah, a kilawm hun zang thei ding dang om lo hiam? Tuate na seh masa zaw ve ka ci a leh siapan, tua le kikal ah, tu kikal le kal nih sungin ah, sia dang, lengla khat peuh om kha ka le tuate seh to phot ni, nang a kihal to ahi ding phial zongin ah cih khat hong gen le. Hong gen tak ciangah kei zong ahi ve le maw tua sia, tua dingin ah kal nih sung hun na kigel ning in ah, Topan cidam ludam nang pia ka leh hong sang phot ning hi leh cih tawh, kam ka na kisang uh a, ka lung a dam mahmah hi. Tua tak ciangin tuni pen, mithak zong om kawikawi maw tua. Topan thupha hong pia in ah mithak zong om kawikawi. Tua kawmkal ah tuni pen kikhawm zong tam in ah, kikhawm ngei lo pawlkhat zong kikhawm, a kikhawm thak zong om hi lai ah, den a pulak sasa mah bangin pasu zong kikhawm thei maw tua tuni in ah, Topa bia dingin hih bangin ah kei tawh hong kikhawm khempeuh kong muak phapha a. Tuni in ah bang gen sawm ka hiam cih leh, ka thulu dingin ah, teci panna dan hi in ah, a thulu hi lai ah Topa ngakte i hi hi cih maw tua thulu na na guan ing. Topa ngakte i hi hi cih a om mah bangin, den a Lai Siangtho, hun ukpa nong simsak sa mah bangin ah, eite in ah Topa lawptak a ngakte hihna tawh kizui in ah a thulu ka na guan a, ahi zongin ah kong thugen ding, teci kong pan nading tawh a kituak ding, a kituak lo ding hiam bel thei lo maw? In ah ka na kingpong hi. Tua ciangin ah hih hun i pai nadingin ah ki-apna tom kha nei khawm pak ni. Kote hong nei kong biak uh Topa, Tuni-in na Sabbath ni siangtho sungah Topa hih ZAC pawlpi sungah Topa aw, kote in nangmah mainuai ah kong kilui uh hi. Topa hih hun sungah kote in ah nangmah maitang le pawlpi mite maitangah kong kidin tak ciangin Topa, keimah in mawh nei mi kicina ka nei kei hi Topa. Kha Siangtho in hu in, kei kam le mukte kicing lo hi. Aw Topa, tuni in nangman kote thupha nong piak ding lunggulhin hong it Jesu minin kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Tuni in dena Pa Khup hun ukpa i Lai Siangtho simna a huh dingin bang mun teel ka hiam cih leh, Johan masa a lian 2 le 3, a lian 1 le 2 hi zaw hi, sorry. Johan masa lian 1 le 2na. Johan masa lian 3 a neu 1 le 2na hong sim ning. Ahi zongin ah a neu 2na pen ka deihna bulpi hi zaw a, a nin simkhawm ning. Pa Pasian in eite bangzah takin hong it thu thei un. Ama hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin i hi takpi hi. Leitung mite in tuhun ciang dong Topa thei lo uh ahih manin eite zong a hong thei lo uh ahi hi. A neu 2na ah, ka lawmte aw, eite pianzia ding taktak a telin hong kilat nai lo hangin tu-in Pasian tate i hi hi. Ahi zongin Khazih hong kilat ciangin ama thu pianzia ahi bang tektekin mu ding i hih manin amah i bat nading thu, mataw, amah i bat nading thu teltakin i thei hi. I Lai Siangtho simna tungtawn i biak Pasian in eite tanciang ding thupha hong hisak ta hen. Dena hun ukpa i hong simna khatvei kong sim beh nuam lai a, tua pen Hebru a lian 9 a neu 28. Mi tampi mawhna a thuak dingin Khazih zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Lai Siangtho mun i simnate tungtawnin Topa in eite adingin thupha hong hisak ta hen. Hihte tungtawnin bang gen masa nuam ka hiam cih leh tuni-in tangthu tomno, tangthu tomno a piang taktak ei pawlpi i neih, mataw, ei pawlpi i sunga piang tangthu a tomno khat hong kum nuam ing. Tua tangthu in ah bang om hiam cih leh khuapi khat sungah innkuan khat om uh hi ci. Tua innkuan khat sungah zing biakpiakna pongman in nei den uh a, tua zing biakpiakna neih hun sungah amaute in eimah banga tuhun in ah eite lakah zong zing biakpiakna nei zo om kha mah ni maw? Tuate mah bangin ah patna thungen mataw, Lai Siangtho simna ahi zong, Lai Siangtho puahphatna ahi zong mataw, tawpna thungetna ci ahi zong amaute in pongman in nei den uh hi ci. Tua leh ni khat ni in ah a nu a pate in ah a tanu ubel i ci diam khat pen, a tanu pen hong sawl hi ci. Tua pen thungen ding hong sawl. A patna thungen, tuate Lai Siangtho simna ding ahi mah bangin ah thungen tak ciangin ah tua numeinu in ah zing biakpiakna neih den uh ahi mah bangin, tua leh tua numeinu in ah a nget ngei zah sanga lungsim takpi tawh suakta takin a nget tak ciangin ci. Amah in ah a lungsim a zong saih taka nget bek tham lo, thunget a uk mahmah, a pate pattah ahi mah bangin ah a nidang ciangin zong a sangkahna mun peuh ahi zong, Hih lai-ah amah i om muan in a om hun ciang peuh ahi zong, thu a ngen den, la sa den numei no khat ahih mah bangin, tua thunget hun laitakin ah a lungsim a zongsakna pen lian lua ahih manin ah, aw, vantung lunggulhna nasia mahmah hi ci ve. Aman gen kik tak ciangin ah, lai a gen kik tak ciangin ah, tua pen amah i thunget hun sungah a zongsakna a lungsim pen lian lua ahih manin ah, khuamial sung panin ah a kangto, a kikhangto hanhan dan khat in ah a lungsim ah hong suakkhia hi ci. Hong suakkhia tak ciangin ah, amah pen tua khuamialpi sung khat pan ah a kahto dandan in a kineih ahi mah bangin ci ahi ve. Tua khuamial sung khengto in ah, i ci diam, khuavakna mun tungto uh ta hi tuak ahi ve. Khuavakna mun a tun tak ciang tua khuamialpi sunga kua teng om tam cih lungsim ngaihsutna a thunget kawmkal mah hi tuak ahi ve. A thunget kawmkal mah in ah ci, tua khuamialpi sungah tua a den a thungetpi a nu a pate zong, a pawlpi mipihte hi zong, kuate om tam, kua tengteng om tam hih khuamialpi sungah, kei bek lah ka hi a, ci-in a ngaihsut laitakin ah kuamah mu lo hi ci. Kuamah mu lo in ah a lungsim pen dai dide in ah khuamialpi sungah, aw, ka u ka naute, ka pawlpi mite om ven cia, ci-in ah lungsim khat patau hi ci. A thunget kawmkal a a lungsim khat pen. Tua leh a gei panin ah a bil a zak in ah khat in ah aw khat in hopih hi ci. A hopih tak ciang a bang za hiam cih leh, aw, a sangzawkna mun, nang sang a sangzawkna mun, na itna pen niam deuh ahih manin a sangzawkna mun en to hi lecin bang na mu hiam, cih aw khat za hi ci. A zak tak ciangin aman zong a sangzawkna mun en to tak ciangin ah, aw, kah lei sau pha mahmah, a tang ze za khat tungah mi pai dandan mawk hi ci. Aw, ci-in ah lamdang sa-in thungen hi veng aw cih khat teng a zong saih kawmkal in ah tua lamtang ze za khat pen vantung a dawn dong a ban dingin ah, vantung ciang dong a ban ding a dawn in a ban to dingin ah, muhna khat nei hi ci. Kha Siangtho lamlahna khat kimukhia mawk hi ci. A mang sungah, a mang sungah hi lo mah tawh, a lungsim sungah a gel in ah. Tua teng leh amaute pen aw khat in ah gen hi ci ahi ve. Aw khat in gen tak ciangin ah bang za hiam, bang za lel hiam ci. Amaute pen Pasian thupiaknate zui a mah, mah tawh Pasian thukhamte a len mite hi ci-in ah aw khat za leuleu a. Tuate nungah, tuate i nungah amaute pen honmi honpi ahi mah bangin sang pha mahmah. Tuate nung panin ah, khuavakpi in tan veva hi ci ve. Tua mipi lamtang ze za mun a tawn vantung dong a ban lah kah lei sau mahmah khat i nung panin ah khuavak khat in tan lela hi ci. A tan lela tak ciangin ah tua khuavak pen tang lua hi mai in ah amaute i pumpi nangawn leng lua kisa in ah mah tawh, a siangtho mahmah, bangmah puan zong a silh lo, a sungkua bang a kimu phial ding zah dong a tang pha mahmah hi ci ve. Tua kawmkal in ah a mai uh ah, lamapi khat om hi ci. Lamapi, mipa khat om hi. Tua mipa pen a tang pha mahmah, lampi khat a muh tak ciangin ah lamdang sa in ah, aw, ci-in ah tua bang teng a muh tak ciangin ah amah i muhna teng pen lamdang a sak tak ciangin ah a gei pan vantungmi khat in ah, aw, hihte pen, nang in ah nang tungah hih bang na muhte pen hoihtakin ciamteh inla, tu-in ah, hih khuamialpi sungah na tuaksuk phot ding a, ci ahi ve. Hih khuamialpi sungah na tuaksuk phot ding a, hih kong muhte, vantung a nopnate pen bel, tu-in ah tua na muh bangte pen bel, na mite tungah mah tawh, leitungah na u na naute, na pawlpi mite, pite kiangah na gen ding hi. Tu-in ah van leitungah na tuaksuk phot in ci dan teng a kigen tak ciangin amah zong leitungah tuak ding ut lo pipi in a tuaksuk, khuamialpi sungah a tuaksuk dan khat in kinei hi ci. Tua bang, thunget laitakin tua bang a zong saihna lungsim om tak ciangin ah, A sawt lo khat in ah tua amah i lungsim sunga om khat pen bel Jesu hong kumkik nading le a hun a gen Pasian aw khat za hi ci ve. Tua bangin ah amah in ah a lungsim ah tua bang a zongsai teng om tak ciangin ah Jesu hong kumkik nading hun le Pasian aw khat za in ah tua aw za a zak pen bel tuipi ging bangin ah ging zeizai, ging ziazuai ci dia. Khat bangin ah aw ging lialua in ah aw khat za hi ci. Tua Pasian aw a zak tak ciangin ah amah in ah lamdang sa mahmah hi ci. Hih thu teng pen tua numeinu pen i kamsangnu hi a, i kamsangnu in ah ama i mangmuhna masa pen a a muhkhiat thu a tomin, a tomno bel in ah kei theihtan khat kong sutsuk pak nuam hi. Hih tangthu tomno pen a man lai-ah hong atsuk tak ciangin bang a gen nuam hiam cih leh, amah in ah tua khuami, a mai-a, tua mipite mai-a lamtang ziaza i mipite a paite mai-a a paipa khuavak bang a tang pen i Topa Jesu hi ci-in ah ama i lam a lak vantungmi in gen hi ci. Topa Jesu in ah a taklam khut a lap tak ciangin ah tua a nungzui kah leitunga a paito zezate in ah lamdang sa in ah, aw, tua a mai ua paipa Topa Jesu i taklam khut lap pen lamdang sa in ah, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah ci-in ah nakpi in ah awng ziahziah uh hi ci. Tua kah leitunga kahto mihonpi in ah, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah ci-in ah awng ziahziah in ah van thawn ziahziah, kuampi thawn ziahziah hi ci. Tua tak ciangin a nunga khuavak bangin a tang zeza, a tang lialua, a tang pha mahmah khuavakpi pen bang khiatna nei hiam cih leh, tu huna eite i tangko nading thu mataw khuamial a man ah dena a muh pak ahi, hih khuamial zing sunga om mite pen vei mahmah ahihna tawh kizui in ah, tu huna ei pawlpi mite i, Pasian thu umte i tangko nading hun a gen hi a ci. Amaute in ah tua mai-a paipa Jesu et gigena kua le lampial lo in ah ci. Tua lam neutang zeza tung pana a kekha peuh om khak loh nading un ah a nung panin ah mei-in tan in ah a mai panin ah Topa Jesu in lamlak hi ci, khiatna nei hi ci. Eite in ah hun nununga vantungmi thumte tangkona a pulak khia dingte hi hi. Tua hi mah bangin ah a pulak khiate i hi mah bangin ah tu huna hun dinga pen i kamsangnu in ah a na muhkhawhna a masa pen hi ci-in ah tuni-in note mai-ah hong pulak nuam ing. Tua hi tak ciangin tuni-in ci phapha ni ci leng teci panna tawh hong thuahto nuam kawmkawm ka hih manin ah tuni pen bang om hiam cih leh ka lungsimah hong suak khat in ah tu kha, September kha hi ven, September kha hi ven maw? September kha pen ci ni ci lehang, kha kua kha, tua mai kal kik tak cianga, baya, kuata beina mataw, muini a tuamtuam bawl ding hunah September kha ni 30 ni kim khawng khat tengah kei zong a suak dan ang kigel e, ka nu ka pa ten. A ni bel ciang tan hom lo ang gel uh e. Tua leh, a tua leh, i thugen khel pak koi ni ci lehang, ka lungsim hong suak pak in ah teci hong pang toto hi lehang. Tua leh tu mai 30 ni ci lehang Monday ni dan hi in ah ka muini pen. Tua tawh kizui in ah tuni-in hun ka ngah sese pen zong lamdang kisa hi ngei guai. Tu kha dingin ah bek tham lo, tu kum a dingin zong kei pen ka suah kum gen se dan ning in ah kum 50 ka cin kum tu kha 30 ni lailai. Ci khan gen nuam pak ing. Tua tu kha lian in ah mataw, kei hih bang note mai ah teci kong pan theih, kicing lopi mah, kei sangah siam zaw, thugen siam zaw mah ta leh, ken pilna siamna nei lopi mah, hih note mai ah hanthawn dingin kicing lopi mah in ah, hih bangin ah siaten kisinsak ahih manin ah, ka nuamna thu gen lo thei lo ka hih manin ah, khat veivei, ka lungsim ah pawl zel khat phawk kik ka hih manin tu in ah, hong hel zel khat suak ing. Denai thugente banzom in ah paito zel ni. Eiten tua lam neu tang zeza tungtawn a paite hi a ci. Khat le khat Topa mai-ah khe kisilsakte hi hang ci lai hi, kamsang nun maw. Eite niamkhiat takin Topa min tawh, Topa mai-ah. Johan lian 13 a neu 5 pan 8 ah, Topa Jesu in kamvaikhak neih mah bangin ah maw, eite in ah kiniamkhiat takah leitung mite muhna ah ahi zongin, eite khat le khat kiniamkhiat takin ahi zongin Topa mai-ah, Topa muhna ah leitung mite etteh theih dingin, leitung mite a dingin teci ahi ding leh limcin theihna khaici bang hi thei dingin kiniamkhiatna hi, khe kisilsakna eite in ah a neite hi hang ci-in kamsang nun gen beh lai hi. Tua tawh kizui in ah tua lam neu tang zeza a, a tawn nuam lo pawlkhat om hi ci ve. Lai a maw, lam neu tang zeza a tawn nuam lo pawlkhatte in ah eite i khe kisilsakna, kiniamkhiat taka khe kisilsaknate uh muh tak ciangin ah amaute in ah lamdang sa uh hi ci. Eite i kiniamkhiatna, kinapna, ki-itna i lahnate pen kumkikna lamen gupna bucing a tangko khiate hi mah bangin ah ci. Leitung mite mai-ah eite in teci a pangpangte i hi hi ci khat hong pulak nuam hi guai. Tangthu tomno ci pen tua teng tawh hong khum pak hi ning. Tu-in keima teci pan ding hunpi ahi nai lo. Tuni pen chet thum khawng khat kong gen ding om ahi ve. Tua chet thum ah bang om hiam cih leh tua tangthu tomno kei teci pan nading ahi zong mataw, nante hunpi hong pai lai ding ka hi ve. Hunpi pen dena chairman pa in ah a kammal khat ah bang om hiam cih leh hih Lai Siangtho Hebru lian 9 neu 28na pen, hun zang ding pa in ah, aman a tung a nuai et en dildel sa in ah hong gen ding hi ahih manin hong cih mah bangin ah dente chet thumna pen, tua teng balzil mek ding hi leuleu ding ka hi a maw. Tu-in ah kei teci panna a tomno khat hong nei leuleu nuam ing. Tua teci panna cih pen no a dingin a lamdang kei zongin mataw, ken hih note mai-ah khatvei kong dinna leh Topa in ka nu sung pan ka suah cil a kipan hih Seven Day sungah ka kibual zawh tu-in ah kum 30 ka cinna hi ta hi. Seven Day sungah ka kibual zawh kum 30 ka cinna kum bang hi ta hi. 89 kum a, 11 kha kim khawng khat a Seven Day sungah na kituiphum khat pa hi ing a, 30 ka cinna kum zong hong hi mah hi. Tuni pen, tu kha pen. Tua ahih mah bangin bangci teci pan nuam ka hiam cih leh ka pawlpi lui hun sungah ka om lai-in ah mang khat man mawk ka hi ve. Dena kamsang nang uh i thu a tom kha kong gen mah bangin ah mang khat man in ah tua ka mang sungah bang Topa Jesu in mansak hiam cih leh tua biakinn sungah kikhawm in ah ci. Kikhawm in ah ka om uh tak ciangun ah ko ka pawlpi pen, ka pawlpi lui pen a thei lo ding, Pasinte pawl, Pasute pawl thei kha lo, Siakhente pawl thei kha lo ding ahih manin ah gen pak leng Thangza Kam pawlpi hi in ah mataw. Tua sungah ka kikhop tak ciangin ah ka mang a, maw, a takpi lo, ka mang a. Ka biakinn uh i tawh kinai mahmah bia lampi khat i hal. Khatah ei pawlpi, SDA pawlpi om ahi ve. Tuate tawh ka manga pen Sunday ni-a biakpiakna bawl kha ngel ding. Tua Sunday te tawh pen biakpiakna tua ni-a kitonkhawm kha dihdih mawk ahi ve. A takpi a kitonkhawm dan khatin ka mangah man mawk ahi ve. Lunggulh phial zawzen. Tua teng leh ko pawl, ka pawlpi lui kikhopna pen inah amah pawlpi la tawm la hun zat dan cite pen ei dana khuaizate a sa lo, pukam pawlpi ahi mah bang uh a hun tomno khat e man bai inah a man bai tak ciang uh a, a khanga ei pawlpi pen te na man nai lo takpi e. Ei vai hun dong mah zangto lai di ve na, na man nai lo takpi e. Teng leh ko hun man ta tuak. Biakinn kong mai-ah tuak suk dedet. Tua leh ka sia kap tawng unah pulpit pana mipi a tuah kawmkawm mah thu khan cawng ia inah ung ci ia, ahi zaw, hi zaw ia. Thu khat ung gen inah ama hun a man khit tak ciang inah tua pen bang hun hiam cih leh, guai, i khanga sanggam Seven Day pawlpi tenah tuni a man masa zawzaw inah a man nunungte kiangah biak kikhopna kilawmkhawm ni. Tuni inah cih khat pen taden na ngah dan hi tua kai ve. Taden na ngah tak cianga ka sia kap tawng zong ei tuak masa zaw i tak ciangin khang ei biakinn khanga Seven Day te kiangah kikhawm suk ni ci hong zaksak tak cianga ko zong a kikhawm suk a pai suksuk tawh maw, biakinn, Seven Day biakinn a kikhawm nuam lo a biakinn saka a ciah suaksuak tawh kihen ngeingai. Tua mah bangin tua ka mang pen bangzah kum hiam zong thei nawn keng. 90 kum sung teng khawng khat hi dan hi. Ei kei, 89 kum ma hi ding ci leng maw, 88, 89 kipat teng khawng mah hi, mah hi mai inteh. Tua hi tak ciangin tua biakinn ah pawlkhat kikhawm suk napi in ah pawlkhat pen ciah suak. Tua lakah kei zong a kikhawm lak pan, pawl a pai. Ka kikhop tak ciang a kikhawm bek hi lo. Tua ma, tua dan ma Lai Siangtho khat tawi in ah kikhawm suk bek tham lo a. Tua lai kikhawmte pen tun ka mitmuhna ei Seven Day sungah hong kikhawm nai lo pawlkhat zong tua ka mangmanna pawlkhat kikhawm suk mawk uh hi. A hang pawlkhat pen sia thum sawh sia khat tang bang pen tua hun lai-a sia thum sawh sia khat tang bang pen bel ei pawlpi kisuak khin ta maw. In ah ci dan khat teng mangmat ka hih manin ah tunin ei pawlpi ka suahna tuma kum 30 lai hunte hi, hi ci khat bulak nuam ing. Tunin note maite cingpang thei nuam ing. Tua hi tak ciang Topa nong pi in ah hih bangin lampi hong kha hi. Tua leh tua kawmkal ah bang hiam a taktak, a taktak in ah tua Thang Za Kam pawlpi ah kikhawm ni Sunday ni zingsang khat e. Ko pawl pen, ka pawlpi lui pen kikhop tak cianga a kikhop masasa biakinn sungah lut lo in ah balanda nei sen tua, balanda kingah ngeingai ci ni. A thei khinsa zong kha phial ni in ah. Tua biakinn balanda ka kingah ngeingai lakah kei zong pai, mi kim nai lo. Tua biakinn kong mai-ah ei Seven Day te, ka khang uh a Seven Day te in ah, Sia Pau Nu om lai hi ua, i Sia Tuan Sin Pau om lai hun hi in ah. Tua Sia Pau Nu i tui nek ding te pen a bawl ding, TBC biakinn kong mai-ah, tua ni in ah tangtha kuan uh ahi ve. A kuan uh tak ciang uh a, Sia Kap Tawng un a muh tak ciang a, a taktak thu hi, hi pen. Bang gen hiam cih leh kuaman dong lo ahi ve. Amah zong kuaman paupih a, lungsim a suak khat gen in ah. E maw, hih i mai-a i Seven Day te, i khuapihte maw, amau hih i anlang ah a tam zah khat un ah, i anlang khua hih Seven Day te bei mang in ah, pawl dang suak ahi zongin ah, Seven Day pen hih khua om lo bang hi leh, hih leitung gambup ah Seven Day pen bei tuan lo ding a, ahi zongin ei Thang Za Kam pawlpi hi a leh, ei pawlpi hi a leh, i khua teng bei kha phial mah ni. A bei zong bei kha thei, bei lo zong bei lo thei. Ahi zongin ah ei khua teng pen bei kha zenzen kha leh, i gambup ah i pawlpi pen a bei zo phial ding hi. Ung ci pongmawk hun khat leh. Tua ka bil ah ka zak tektek, ka bil ka siah leh na teta veve sam ei cianga. Tua bang ka zak khat ciang ka dot dan ding, ka gen dan ding, ka dot dan mel ding zong thei ban lo ve. Tua bang kam ka zak tak cianga lamdang si e cih ka lungsim ah om ina dot dan ding zong thei ban lo. Ci ni. Tua tak cianga ka lungsim hong kidang kei e. Tua teng le hun hong pai pai ina, 89 kum 11 kha khong khat a, ka na piangthak a ei pawlpi ah. Tua ka pianthakna thu a tomin gen pang hi ni ci leng. Ka papi ta tua, tamzaw in thei kha thei ni, Ko Kap Pau maw, Ko Kap Pau tawh, kei ka pawlpi lui ah om lai. Ina amah ina a sumbawl hun lai i ci pak diam khat leh, Sabbath ni zang ding ina Ngente khua, ka u nuntate sia Dapute Ngente khua a va om lai un ah. Tua Ko Kap Pau ina, Mungtawng zui ve, Sabbath ni u tate kiangah va zang to ni, hong ci tak cianga va zui to. Tua le Sabbath ni zang ina tua sim loh pen, Sabbath ni sun pen ka khua uh ah, nitak hunte, kikhop hunte, Sabbath ni dawn hunte ka zat ngei hangin ah, hih Sabbath sun hun pen ei pawlpi a zang ngei peuhmah lo tua ma pen. Tua le Ngente khua pen Sabbath ni sun va zang e. Ka va zat uh tak ciang uh a, tua ni bek tham lo, zing cianga zong, hun nei to lai ci ni. Tua zing ciang hun ka neih tak ciang uh a Mungtawng. Tua le i unaute ahi zong, kuate ahi zong, tua kawmkal ah khat kong gen ding om lai. Teci pan ding khat. Ko innkuan sungah a tum pen hi ngei maw, a tum pen hi na. Tua kei pen, ko innkuan sung pen a tangsuah vive ka hi uh a, ei seven ni sungah a tangsuah vive. A masa in kei tunga pa Ko Cin suak masa pen hi, bangzah ko hiam thei ban nawn keng. Tuate ka nu hi. Ka nu zong tangsuah leuleu. Ka bu Do Thang, Sia Do Thang i, a vang tawh hinte meh, hinte maw. Ka nu zong hong nungsuah hi, Ko Cin khit teh. Tuate kei zong tangsuah to, 89 kum. Tuate ka pa hong damsuah leuleu. Ka pa pen za khawng, zu bel na tang zo khin, khanglui mi hi hang. Zu khawng na tang zo hi hang, za khawng kidek zo lo hi, maneng kikhawm ngam nai lo ci ni, vok khawng khoi lai. Tua le ka pa hong tangsuah khit tak ciangin ah, kei Ko Cin tunga, kei tunga pa Ko Thangte innkuan bawlduan a om in ah, tua hun lai in ah. Tuate pen suak nunung pen uh hi. A tangsuah vive, tu le hun laitakin ah, ei seven days sungah ka na kim uh hi ci khat zong pulak nuam ing. Tua hi mah bangin ah, tua Ko Kap Pau in ah Sunday ni sun khat tak ciangin bang gen hiam cih leh, Mungtawng, i nu le No Cinte ei seven days suak khin a le, khuapi tuipite zong, i pu lamte zong suak khin uh ahih tak ciangin ah, bang hang nang zong suak nai lo na hiam ci, na lunghianna om hiam, ahih kei leh na lungkim lohna peuh om hiam, hong ci e, hong dong khiankhian e. Tua le kei zong, hi mah hi, tua pen ci in ah, kei zong Galati sung khawng, Zawmah sung khawng, thukham bei ta ahih tak ciangin, upna hangin thukham bei ta ahih tak ciangin ah, thukham khutna i om nawn kei hi, ci teng khawng e. Gen zeizai in ah, bang lo teng tawh kap ziahziah ka kinei, a zo gawpa ka kinei hi ve, na man na hong pan kei na. Pa Khuapi Lai Siangtho hong simsakna mun khawng, a man hong gen to ci ni, Hebru a, na cim khak ua leh, tuni a hunpi ka zat ding pen, na cim khak ua Lai Siangtho, kei kam nong ngaih tak ciang na cim khak ua leh Lai Siangtho na sim zaw un la. Hebru a lian 7, a lian 8, a lian 9 sung na sim kom leu cin na i mut uh a suak kei kha hiam ah, kei hun zat kal in ah. Tua teng pen, tua sung teng pen ken tuni sermon ang nei nuam ka hih manin, a tomin na nung in ah, tua Ko Kap Pau in tua Hebru a lian 7, 8, 9 sung teng hong bal zil mek to e. Ken thukham bei ta hi, upna thu, tua pai sung tung khin dek ciangin ah, singlamteh tungah, ci gaga kei, singlamteh tungah, tua pai sung sihna pen bel, ci kai. Thukham bei ta hi, sa siang le siang lo cite om nawn lo hi, tua pai sung Kalvari mual tungah, tuate pen khen khei khin zo hi, i mawhna teng tawh. Ci kei, ka hi a le, Ko Kap Pau in bang ci hiam ta. Miphiu khat lai in ah, a innka, amau i mission inn i pangkhang ah innka om ci leng, tua innka tungah, miphiu khat tawh limsuai in ah biakbuk teng suai kei in ah, biakbuk teng suai kei tak ciang a, dei nunung pen dei lai, dei masa ci dan peuh hong suai tak ciang a, hih teng bang gen lua mai tam maw, Topa Jesu in hih lai ah den a i sal, den a i khuaizapi pen e, tua teng peuh git nuam ahi tam maw ci. Tua Sia Daniel in zong la tuni hong telsiam sang ka thugen ding tawh na kikaih lua. Tua leh ko ka pau in ah miphiu hong la in ah limsuai kei mawk. Topa Jesu in zong tua numeinu kiangah limsuai in ah, hih numeinu pen mawh hi a ci mi khat peuh in deng ta un a ci kawmkal a, tua a khe teng khempeuh i mawhna teng at dandan in ah amau mawhna teng kimukhia hi ci mawk ahi ve. Amau mawhna teng kimukhia hi manin ah kuamah pau ngam lo hi ci. Topa Jesu mai-ah tua pen, tua numeinu pen a taktak a ci lehang, tua nungzui lai thei Pharisee te khawng in ah amaute in ah tua numeinu a mawhsak nop man zong hi masa lo, Topa Jesu pen a zet nop man uh hi ci ahi ve. Tua hi tak ciang a, Topa Jesu in ah tua lamtak pen Kha Siangtho tawh kidim mawk ahih ciang a, oh, lai at in ah amau teng mawhna kimusak thei ci mawk ahi. Tua mah bang a kei zong ko ka pau in ah miphiu tawh lai limsuai tak ciang a, tua sung teng bal zing mek in ah, Melkhizedek i siampi nasepna, tu hun a Topa Jesu siampi nasepna teng hong sinpiah to e. Tua ciang a kei zong ngai dide, kei zong a ngaih kipan leuleu ka hi a leh, amah in ah bangci gen hiam cih leh, to, hih pen i Topa Jesu in ah thukhamte Kalvari mual tungah thenkhia hi mawk hi leh, oh, hong ci e. Tu hun in ah eite in mungtawng a nang zing thunget, nitak thunget den a, kamsangnu dan a e, zing biakpiakna, nitak biakpiakna thu na ngen ngei maw ci hong dong e. Ngen ngei mah u pau, ka ci a leh, tua leh bangteng ngen na hia hong ci. Bangteng ngen na hia mungtawng hong ci. Hong ci tak ciang a kei zong, oh, Topa zingsang sun tawntung nong kem a, mataw, tu-in a ihmu ding ka hi ta hi. Topa kong ki-ap hi, tu sun sunga ka gamtat khialhna nangmah tungah, nangmah mai-ah kilawm lohna om khak ah leh tua teng khempeuh Topa hong maisak in ci-in ah thu ka ngen hi, ka ngen zel hi. Ka thunget dan zong kilaihlaih zel mawk e, ci khawng ci san e. Tua teng leh a man lo hi mai ve mungtawng. Tua tak ciangin nang thungetna mawh, Topa Jesu mai-ah mawhna khialhna ka nei kha hiam Topa tu sun sung ci-in ngen hi ve cin maw, ci-in ah hong kawk phei e. He, kei hong ci suk pah. Tua leh nang mawhna maisak ding thunget na hih leh thukham nungta lai hi lo dia, hong ci san a. Hi mah hi. Thukham nungta lai hi kei leh, thukham om lo hi kei leh, thukham om lo hi leh, a zenzen in i thunget bang kul ding hiam, hong ci suk mawk. Ka lungsim khat hong hoih kha pian lah telvat nai lo. Telvat nai lo mawk ahi ve. Ka lungsim sung lah themkhang thih kha pian e. Tua teng leh a man bang gen zom hiam cih leh, tua tak ciangin Topa Jesu in ah eite mawhna hangin, hong tatkhiatna hangin i mawhna khialhna teng khempeuh, i mawhna lui khempeuh hong maisak hi a, ci zaza kei. Hih thukham sawm pen beisak ngei peuhmah lo hi, hong ci mawk ta. Hong heh dektak. Tua tak ciang a thukham sawm teng khempeuh beisak mawk hi peuhmah leh, nang i nu i pa nang zahtak lo maw, nang nagu maw, nang i khuapihte khat beek na that ngei hiam, hong ci ta maw. That ngei keng. Tua leh nang thukham bei ci thei ding maw, thukham nungta hi man tua teng khempeuh na zuizui hi lo maw, bangzah hang Sabbath ni zong tang lai peuh lo, hong ci suk ek mawk. Kei zong bang hang Sabbath ni tang ding, Topa Jesu zong tang ahi maw, ci suk pah. Ka cih suk a leh, Topa Jesu tang maw tang lo maw cih zong hong ken khol lo in ah, tua siampite i nasepna teng a mai gen ding ban zom teng gen to ciangin ah, hong tel siamsak ahih manin ah, tua Ngente khua panin ah Sunday ni hun man ta. Monday ni ah amah pen Puna lam a sang ka ai tam maw, bang vai nei tam thei keng, kei pen a lang khua kei kia ciah suk dildel in ah, a mai Sabbath ah Seven Day pawlpi ah kikhawm ngiat. zen kai ve. Tua zah tawh hong ki-ap in ah kikhawm bek tham lo a, lasakna le i ci dia, teci panna tawh thuah khawm ngeingai kei. A kicing tak a. Tua bangin ah hun ka zang a. Kei a dingin ah suahtakna pen Topa'n pia hi manin ah, hih thukham thu, Sabbath thute gen nuam masa hi kei a. Topa Jesu in, den a Pa Khup in sim mah na mah om mah bangin ah, amah nih veina hong kum kik ding a lamente i, kum kik ding a ngakte, mataw, a lamente hong la dingin khatvei hong kum kik ding hi. Aman ngak gige hi cih khat i zak mah bangin tuni-in eite pen Topa Jesu in ah itna takpi tawh hong sam hi. Keimah bang hong sam lai hi. Ka mawhna khialhnate Topa in Jesu in maisak a, sih nading a kitel sinsen mun thum bangah Topa in ah kei pen kei cih theih lo, kei thunget hat zawh a hang hi lo, thum vei sinsen. Hong tuni bel teci tua ciang hong pang nawn kei ning in ah, home cell-te peuh ka gen gensa thute hi in ah, mailam hun ah hun om a leh gen to zel ni. Topa in tuate kei hong kem ahih manin, Topa Jesu hong kepna hong hi kei leh, mataw, Seventh Day ka suah man zong hi kei, ka pawl lui ka nusiat man zong hi kei. Topa Jesu in kei hong it ahih manin, tuni tuhun ciang dong ka nuntakna Topa in kepsak hi ci-in note mai-ah lungdam, Topa tungah lungdam ko nuam masa ing. Topa in ah tuni kicing lopi note mai-ah hih bang hanthotna hong nei thei ka hih manin ah ka nuam phapha. Tu-in ah ei hunpi pai ta ni in ah. Na ihmu na hiam a, ihmu ding a kisawmte na Hebru lian 7, 8, 9 na sim un maw. Tua hi tak ciangin Hebru a lian 6 a neu 20na hong sim masa ning ei. Hebru a lian 7, 8, 9 mai-in ah Hebru a lian 6 a neu 20na. Tua lai munah eite tangin Jesu na mattun khin ta a ci. Siampi Melkhizedek guizui-in a om tawntung ding siampi lian pen a suak hi. Khatvei sim pha lai ning. Hebru a lian 6 a neu 20na. Tua lai munah eite tangin Jesu na mattun ta a, siampi Melkhizedek guizui-in a om tawntung ding siampi lian pen a suak hi. Lai Siangtho simna tungtawn in eite tancian ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua siampi nasepna Melkhizedek guizui-in Topa Jesu in nei hi ci. Tua siampi nasepna pen Topa Jesu in ah Melkhizedek guizui-a eite tuhun laitakin ah van biakbuk ah ama sisan kengin ah eite adingin mawhmaisakna siampi nasep hun laitak ahi hi, ci-in i zaksa mah bangin a masa in ah Melkhizedek cih pen bang khen a nei hiam cih ka ginna sa mah bangin ah hong sut pak nuam ing. Melkhizedek cih pen a khiatna in ah ci. Melkhizedek cih min laimal hi khiatna in ah thuman kumpi, thuman kumpi cih khiatna nei hi. Cih hi phot a, hi zaw zen, cih hi phot a. Hebru lian 6 a neu 20na. Jerusalem khua kumpi zong hi lai ahih manin ci. Amah in a min tua khiatna taktakin ah kilemna kumpi cihna zong ahi hi ci. Melkhizedek i ci laimal i khiatna in ah, Melkhizedek cih i khiatna in ah kilemna kumpi, Topa Jesu guizui to ahi hi cih khat, mataw. Topa Jesu i guizui kilemna kumpi Melkhizedek hi cih tuni in a thakin ah tua a khiatna hong pulak nuam ing. Tua ciang Hebru a lian 7 na mah sim to pah ciatciat ni. Hebru a lian 7 a neu 1 le 2 na. Abraham in ah galsimna kumpite thatin gal zo-in a hong ciah ciangin a lianpen Pasian siampi ahih banah Jerusalem kumpi zong ahi hi. Melkhizedek in Abraham na dawnin thupha a pia hi. Abraham in a na ngah khempeuh sung panin ah Melkhizedek tungah sawma khat a pia hi. Melkhizedek min in ah dena gen teng mataw, thuman kumpi a cihna zong hi phot a, tua banah Jerusalem khua kumpi zong hi lai ahih manin ama min pen kilemna kumpi cihna zong hi. I deihna bulpi in ah hih sungah Abraham in ah mataw, Melkhizedek sawm seh khat na pia hi cihte hi a. Tuate, tua ban zong in ah tua bangin Topa Jesu siampi hong sep theih nadingin Melkhizedek banah Levi siampite hong na kiguizui uh hi. Hebru a lian 7 a neu 10na, bang hang hiam cih leh Melkhizedek in Abraham a dawn laitakin ah Levi suan, Levi, mataw, Levi suak nai lo ahih manin ci. A pupi Abraham sung mah a om lai hi. Om lai ahi hi ci. Cihnopna, mataw, siampi kilaih in ah thuciam thak, mataw, siampi kilaih in ah thuciam lui bei in thuciam thak om ta hi. Mataw, eite in ah thuciam lui bei in ah thuciam thak hun ah om ta hi hangin ah Melkhizedek in ah Abraham a dawn tuah lai in ah ci, a tangthu a maw, tua bel sut man nawn kei ni. Lai Siangtho Hebru sungte na sim hi leu cin. Hebru lian 7 sungte ah Melkhizedek in ah Abraham a na dawn tuah thupha piak laitakin ah Abraham sungah, Abraham sung panin ah Levi suak nai lo a, Isaac te peuh suak pan hi. Mataw, tua mah bangin ah hih Lai Siangtho a genna Abraham sungah Levi om lai hi, suak hi nai lo, om lai hi ci ahi hi, kiguizui suk hi cin mana hi maw. Tua ciangin ah tuhun in ah thuciam lui bei in ah thuciam thak ah eite om ta ahih manin ah tua thuciam thak ah thukham bei ta maw leh, dena teci kong pan mah bangin ah thukhamte bei ta maw leh, thukhamte a bei loh zia Paul in bang na ci gen hiam cih leh, Ezekiel lian 3 a neu 27, Ezekiel lian 36 a neu 27 le Hebru lian 8 a neu 10na ah kimu thei hi. Ezekiel lian 36 a neu 27 le Hebru lian 8 a neu 10na, Hebru lian 8 neu 10na simsuk pak ni. Ahi zongin ka bawl ding thuciamna in hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen, amaute Pasian ka hi ding hi. Amaute pen keima mi ahi ding uh hi. Topa Jesu in na ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin eite hunah thuciam thak sungah eite lungtang satak pek tungah thukham sawmte kigelh hi. Tua pen Pasian in gelhsak hi. Kha Siangtho thupha tawh, mataw. Hia hun lai-in ah suangpekte om hi mah ta leh, sa hun lai dalzialte om hi mah ta leh, tu hun laitakin ah Lai Siangthote ahi zongin ah, mataw, phone sungte pan ki-en thei ta mah leh, tuate pen Pasian in zatsak lo-in ah Kha Siangtho tawh i lungtang satak pek tungah thukham sawm a kigelh na gige hi. Tua ciangin Hebru lian 7 a neu 20na le Hebru lian 7 neu 21, 25na. Bang na ci hiam cih leh, hong sim sung ni. Tua banah Pasian kiciamna zong, tua banah Pasian kiciamna zong om lai hi. Midangte siampi in a kibawl laitakin ahi ve. Midangte siampi in a kibawl laitakin tua bang kiciamna na om lo hi. Ahi zongin Pasian in Jesu kiangah Topa in a lungsim a khel lohna dingin limtakin kiciam khin a, nang tawntung siampi na hi hi, ci. Na ci ahih manin ah, kici. Kiciamna tawh Jesu siampi a na suak ahi hi. A neu 25na ah simsuak lai ni. Tua hi a, mite adingin a thumsak thei dingin amah nungta tawntung ahih manin, ama tungtawnin Pasian kiang a zuante khempeuhte a kipan a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Topa Jesu in eite adingin thumsak in ah, a tawntung adingin Pasian kiangah amah in hong thumsak hi cih te simsuk thei hi. Tua mah bangin eite adingin Topa in ah tuhun in ah eite adingin van biakbuk ah siampi hong sepsak in, i mawhnate tu mahmah in ah nisim naisim in ah i nisim mawhnate, i theih tawh, i theih loh tawh, i ngetna khempeuh, i nget khak loh, i thum khak loh mawhnate zong Pasian kiangah ko hi peuh lehang hong maisak zo hi cih pen, hong maisak zo hi ci-in ah Paul in hih bangin gensuk lai hi. Tua hi tak ciangin ah tuhun in Kha Siangtho hun ahi mah bangin eite lungtang satak pek tungah Kha Siangtho hong tung a, tua Kha Siangtho in ah eite lungtang satak pek tungah hong ciaptehsak na tungtawnin eite in ah Topa ngakte hi hi. Topa ngakin Pasian thukham sawmte lenin Jesu teci panna a tangkote i hi hi. Tua hi mah bangin Hebru lian 9 neu 12na hong simsuk zalzal pak hi leng. Hebru lian 9 neu 12na. Pasian in, Pasian note tungah a hong piak thuciamna sisan. Hebru lian 9 sawm, Pasian in note tungah a hong piak thuciamna sisan ahi hi, a ci hi. 12na hi, 12na. Hebru lian 9 neu 12na mun sim zo ning ei. 12na hi kei. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khazih a va lut ciangin biakpiakna dingin keel sisan le bawngno sisante va keng nawn loin ama sisan va keng a, eite a dingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin eite a dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Tua ahih manin eite a dingin Topa in vantung biakbuk ah siampi hong sepsak hi a, eite a dingin tuni-in hih lai-in kikhawm khempeuh a dingin i Topa nungta in siampi nasepna a zawh khit tak ciangin eite a dingin a siampi nasepnate khawlin eite tawh a kibang dingin vankim nai-ah ni khat ni tak ciangin, kum kik tak ciangin eite in ah mawhna, i mawhna khempeuh hong maisakin eite in ah Aw, ka ngaklah lah Topa hong kum ta ve ei ci-in ah, eite in ah Topa dawnte dingte hi hi. Tua ahih mah bangin Johan masa lian 3 neu 1 le 2 ah bang na ci lai hiam cih leh, Pa Pasian in eite tungah, Pa Pasian in eite bangzah takin hong it thu na thei un ci. Ama hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kici mah bangin i hi takpi hi. Leitung mite in tuhun ciang dong Pasian thei lo uh ahih manin eite zong hong thei lo uh ahi hi. A neu 2-na, ka lawm mite aw, eite pianzia ding taktak a telin hong kilat nai lo hangin tu-in Pasian tate hi hi. Ahi zongin Khazih hong kilat ciangin ama pianzia ahi bang tektekin mu ding i hih manin amah hong i mat, amah i bat ding thu teltakin i thei hi. Hih lai-ah a tungah bang na ci hiam cih leh, amaute in Pasian thei lo ahih manin eite hong thei lo hi cih khat om hi. Hih tungtawnin ah Pasian thukhamte le na, Jesuh teci patna a thei kha nai lo mi pawlkhat om hi ci. Tuate in eite hong thei kha lo hi ci. Tuate mai-ah eite pen teci a pangpangte hi a, eite in Johan lian 13-na sungah om mah bangin eite in kiniamkhiat taka Topa in i mai-ah hong vaikhaksa mah bangin ah kiniamkhiat taka khe kiselsak a, Topa mai-ah ki-it diamdiam a, kinam kawm a kiniamkhiat Pasian thumte hi a, Pasian i thupiakna a thei kha lo, Jesuh teci patna a thei kha lote mai-ah eite khuavak banga a omte, Pasian i sawltakte, vantung mi thumte tangkona pulakte hi hang ci-in ah tuni-in kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin a tawpna dingin guai, a tawpna dingin nina Lai Siangtho simna mah hi. Hun ukpa Lai Siangtho simna hong sim pha kikkik ning. A mun a lon nga kua. Ha? Project tha suaksak dan in ah, kei ken sim phot ning, na ngai un la. Ka tawpna ding ahi mah bang keiman sim khe ngiat mai ning. Hebru lian 9:28. Mi tampite mawhna a thuak dingin Khazih zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin, lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Halleluiah. Lawptakin a ngak mite, kumkikna a lamen Seventh Day Adventist te i hi hi, ci-in tuni-in ka hun kong khum nuam a, tuni-in kihanthotna kei note mai-ah kicing lopi mah hong ding hi ta mah leng, kammal mal khat mal nih omte Kha Siangtho in eite adingin hong lepsak hen la, a hoih sunsunte nong ciaptehsak theih nadingun hong thum nuam ing. Tua ahih manin tuni kicing ta kei leh, hun sau maw tom maw thei keng, bang nai bangzah a kipan ka hiam zong thei keng in ah, kei hun pen ciamteh ning ka cih mah hi ve in ah, buai gawp ka hih ciang nai bangzah zang ka hiam zong thei keng in ah, kei hun tua zah hisak phot ning, i gen sunsun, hoih sunsun te om leh note leh Topa'n thupha hong piaksak hen la, hong ciaptehsak un la, kong genna kam nai long, Topa deih lo om kha ka leh Topa leh note nong maisak theih nadingun tuni-in a siangtho biakpiakna tua zah tawh hong khum hi ning. Topa tung lungdam ing. Thangah tak le lawp taka hanthotna hong pia Pa Mung tungah Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. khangnote a diakdiakin kei zakna khangnote a dingin tampi phattuamna om in um ing. Bang hang hiam cih leh nidang ciang hih bangah nak hemhem a thugen khawng pen a thupit dan pen tel ding na ve ua. Khangnote in pen nidang ciang mi lakah na gen uh ciang suakta tak le dangnal takah nong gen theih nading uh no a dia pan mun om lai ci mai ni maw, hun om lai kibawl phat hun om lai. Kei dan tuptupte i thugen dan khawng pen kicing lo siam lo cih dan khawng a siamte i thugen bek Pasian a za nuam cih ahih loh hangin ah hih dan tuptup khawng a chairman kong septe khawng pen no kipuahphatna na na neih ding uh thupi mahmah hi. Amen. Khelhna khempeuh Jesu min tawh kimaisak ni in ah i hunpi pen a tawp Hebia a lian 7, 8, 9 teng i sim khit ciangah a zo ding hi panin ah inn tekah na na sim un la. Tun hih i hun hanthotna ci zanzan leng. Mai hun sehna tawm le thuzaksakna tawm khat hong nei phot ning in ah. Sabbath School hun sungah lesson hun sung ci sese. A ngah kha lo i om leh hun uk dingin ah Pa Cin Khua Mang, hunpi Sia Khup Sawm Lian, khukdin thungetna Sia Pau Khan Kim, sumpi hanthotna Tang Pau Neu Zomi, lapawl khangnote hi in ah, lamakai Pa Do Lun Mung hi in ah, tuni a hanthotna tawh kituak ahi zong a kal khat kal nih, tuma kal khat kal nih sunga thu ah lungdam kohnate ci panna khawng a nei nuam i om leh den ciang khangno hunah na na kigun la, na na kipia un. In ah, tu-in ah mai hun selte zong zasak vet ni mede. Hun sawtsak i sa lel na le na khaw tuate bel i hun sel man khit tekah i kizaksak hi sak hi mede. Ei mun tekah na pai ni, ei munah i pai theih kei a veng dangah i om le zong a nai pen kan nin siate khawng veng makaite tungah kizasak ni na, i omna na hun selte zong i cidamnate zang siam ni. In ah tawpna la dingin ah bang zai ta. 250na hi a leh pa nawn kei. Tua din lamin sanin ah Sia Thang in hong makaih hen la. Tawpna thungen dingin ah hanthotna hong nei pa, Pa Mung. Khialhna nei gimna thum ka hi. Khialhna nei gimna thum ka hi. Tel kei vo nang pan ni lo. Nang pan. 250. 250. I vekpi in ding ni le. Ni pan hong pan hi lo ken. Khialhna nei gimna thuak mi ka hi. Vantung a ka et leh tum nuam ka hi. Hih hang tua sungah khial nei om thei kei. Hih hang hong pai in sin aw khat ka thei. Nisim ka pai lai vantung khua lampi a tawntung mawhna khialhna in hong khem hi. Hih hang pulak in na kisik kik leh mawh kik theihna ding cih thu khat ka hi. Kihhuai mi ka hi ciangin bangci tua khua siangtho sungah ka lut ding hiam? Pasian tokhom mai-ah ding thei ding hiam? Hih hang hong pai in cih tawh hong sam hi. Jesu Topa aw, ken ka za hi. Ama khut in kei hong naisak thei hi. Ama si in ka mawhna ka khialhna hong phel thei, vantungah hong lutsak ta. Topa aw, ka hong thumna hong ngai in, na hehpihna in kei a ding kicing. Na ling lukhu in kei kumpi lukhu, ka nuntakna ding nang nunna nong pia. Neihsa bangmah nei keng, nang kong puak ding. Ka lungsim pumpi nang kong kipiak hi. Ka lungsim teng bangci-in kong pia thei diam? Mawhphelna ding thu-in ka lung hong nuamsa. Vanpi leipi a bawl kote hong nei kong biak uh Topa, Topa tuni hih device service hunpi sungah Topa nangmah in kote nong kem a, nong kem bit a Topa, ka hun uh a patna a lai zong a tawp dong Topa nangmah in nong tonpih manin lungdam kong ko masa uh hi. Topa tuni-in nangma min tawh Topa biakpiakna, phatna lasaknate ahi zong Topa nangma min tawh kihanthawnate ahi zong Topa nangma min tawh kipawl Topa a tuamtuamte nangma mai-ah biakpiakna kong bawl uh tak ciangin Topa nangma mai-ah kote ka kidawm kei uh hi. Topa ka mawhna khialhnate hong maisak inla Topa, hih hanthotna keimah in kicing lopi ka zatna tungtawn mah bangin Topa aw, nangma i vangam nuam lut thei dingin kote in mawhna khialhnate kisik kikin nangma kiang kong zuat theihna ding uh Topa, nangmah in van biakbuk ah tu laitakin hong ngakin nangmah a lawm mite ni khat ni tak ciangin nong lak toh ding a ngak ka hih mah bangin Topa kote hong gingkhol thei siamsak inla, ka leitung nuntak khat sung uh Topa, tuni tan ciang nong kepbit mah bangin Topa, hong pai lai ding hun, Malaysia ka om sung uh ahi zong, ka nuntak khat sung uh ahi zong, Topa aw, kote kong ki-ap uh hi. Nangma kepna lo tawh Topa, kote in ma ka suan zo kei uh hi, Topa. Kote nangma kepna lo tawh, Topa aw, a gentheih haksatna, gilkial dangtakna ka tuak zel uh hi, Topa. Kote hong hehpih in, Topa, kote hih biakpiakna kong neih uh tak ciangun, nangma mai-ah kilawm lote mahmah nang pia inla, nangma min tawh biakpiakna kong neih sunte uh, Topa, nangma minthanna nong suahsak zawk ding leh, Topa, hih biakpiakna nong hun nong gualzawhpihsak sa mah bangin ka neih lai hunte ah zong, Topa, hun khat nei lai ka hih man tuate zong nong panpih zel nading leh, hih bang biakpiakna nong gualzawhpih lungdam ko-in, sihna pan thokik ka Topa Jesu min suangin ka neih lai hunte zong kong ki-ap uh, Pa Pasian aw. Amen. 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 Vekpi in tu kik ni. Hai le guai. Tuni biakpiakna hun picing takin a zo thei manah biak Pasian min phat hang. Tuni-ah